Anne-Catherine Emmerich. Une vision de la nativité de Jésus. Je vis la lumière qui entourait Marie devenir de plus en plus éclatante, la lueur des lampes allumées par Joseph s'était éclipsée. Vers minuit, la très sainte Vierge entra en extase, et je la vis s'élever au-dessus de terre. Elle avait alors les mains croisées sur la poitrine, et sa large robe flottait autour d'elle en plis onduleux. La splendeur qui l'environnait augmentait sans cesse. La voûte, les parois et le sol de la grotte, comme vivifiés par la lumière divine, semblaient éprouver une émotion joyeuse. Mais bientôt la voûte disparut à mes yeux, un torrent de lumière, qui allait toujours croissant, se répandit de Marie jusqu'au plus haut des cieux. Au milieu d'un mouvement merveilleux de gloire céleste, je vis descendre des chœurs angéliques, qui, en s'approchant, se montrèrent sous une forme de plus en plus distincte. La Sainte Vierge élevée en l'air dans son extase, abaissait ses regards sur son Dieu, adorant celui dont elle était devenue la mère, et qui sous l'aspect d'un frêle enfant nouveau-né, était couché sur la terre devant elle. Je vis notre Sauveur comme un petit enfant lumineux, dont la splendeur effaçait toute lumière autour de lui, couché sur le tapis, aux pieds de la Sainte Vierge. Il me sembla d'abord qu'il était tout petit, puis il parut grandir sous mes yeux, mais toute cette splendeur m'éblouissait tellement, qu'il m'est bien difficile d'exprimer ce que j'ai vu. La Sainte Vierge, toujours en extase, déposa un linge sur l'enfant, mais sans le toucher encore et le prendre dans ses bras. Ce ne fut que lorsqu'il se mut et pleura, que Marie, revenant à elle, le prit, l'enveloppa et le pressa sur son cœur. Puis elle s'assit, couvrit le Sauveur de son voile, et je crois qu'elle l'allaita. Je vis alors, tout autour d'elle, une foule d'anges, sous la forme humaine, se prosterner devant l'enfant et l'adorer. Il s'était déjà écoulé 1 heure depuis la naissance de l'enfant, lorsque Marie appela Joseph, qui priait encore le front dans la poussière. Il vint, et se prosterna, plein de joie, de ferveur et de crainte. Ce ne fut que lorsque Marie l'eut invité à presser contre son cœur le dos sacré de Dieu, qu'il se leva, prit l'enfant dans ses bras et rendit grâce au ciel, les yeux baignés de larmes. La vision de la naissance de Jésus reçue par Maria Valtorta. Un rayon de lune pénètre par une fissure du plafond, comme une lame immatérielle d'argent qui s'en va chercher Marie. Au fur et à mesure que la lune monte dans le ciel, il s'allonge et, finalement, l'atteint. Le voilà sur la tête de Marie en prière, la nimbant de blancheur. Marie lève la tête comme pour un appel du ciel et elle s'agenouille de nouveau. Oh! Comme c'est beau ici! Elle lève sa tête qui semble resplendir de la lumière blanche de la lune, et elle est transfigurée par un sourire qui n'est pas humain. Que voit-elle? Qu'entend-elle? Qu'éprouve-t-elle? Il n'y a qu'elle qui pourrait dire ce qu'elle vit, entendit, éprouva à l'heure fulgurante de sa maternité. Je me rends seulement compte qu'autour d'elle la lumière croît, croît, croît. On dirait qu'elle descend du ciel, qu'elle émane des pauvres choses qui l'environnent, qu'elle émane d'elle surtout. Son vêtement, d'azur foncé, a à présent la couleur d'un bleu d'une douceur céleste de myosotis, les mains et le visage semblent devenir azurés comme s'il était sous le feu d'un immense éclair saphir. Cette couleur me rappelle, bien que plus légère, celle que je découvre dans la vision du Saint Paradis et aussi celle de la vision de l'arrivée des mages. Elle se diffuse surtout toujours plus sur les choses, les revêt, les purifie, leur communique sa splendeur. La lumière se dégage toujours plus du corps de Marie,
absorbe celle de la lune, on dirait qu'elle attire en elle tout ce qui peut arriver du ciel. Désormais, c'est elle qui est la dépositaire de la lumière, celle qui doit donner cette lumière au monde. Et cette radieuse, irrésistible, incommensurable, éternelle, divine lumière qui va être donnée au monde, s'annonce avec une aube, une diane, un éveil de la lumière, un chur d'atomes lumineux qui grandit, s'étale comme une marée qui monte, monte en immense volute d'encens, qui descend comme un torrent, qui se déploie comme un voile. La voûte, couverte de fissures, de toiles d'araignée, de décombres en saillie qui semblent miraculeusement équilibrées, noire, fumeuse, repoussante, semble la voûte d'une salle royale. Chaque pierre est un bloc d'argent, chaque fissure une clarté opaline, chaque toile d'araignée un baldaquin broché d'argent et de diamants. Un gros lézard, engourdi entre deux blocs de pierre, semble un collier d'émeraude oublié là, par une reine, une grappe de chauve-souris engourdie émet une précieuse clarté d'onyx. Le foin qui pend de la mangeoire la plus haute n'est plus de l'herbe, ce sont des fils et des fils d'argent pur qui tremblent dans l'air avec la grâce d'une chevelure flottante. La mangeoire inférieure, en bois grossier, est devenue un bloc d'argent bruni. Les murs sont couverts d'un brocart où la blancheur de la soie disparaît sous une broderie de perles en relief. Et le sol, qu'est-ce maintenant le sol? Un cristal illuminé par une lumière blanche. Les saillies semblent des roses lumineuses jetées sur le sol en signe d'hommage, et les trous, des coupes précieuses, d'où se dégagent des arômes et des parfums. La lumière ne cesse de croître. L'œil ne peut la supporter. En elle, comme absorbée par un voile de lumière incandescente, disparaît la Vierge, et en émerge la Mère d'eux. Oui, quand la lumière devient supportable pour mes yeux, je vois Marie avec son fils nouveau-né dans ses bras. Un petit bébé rose et grassouillet qui s'agite et se débat avec ses mains grosses comme un bouton de rose et des petits pieds qui iraient bien dans le cœur d'une rose, qui vagit d'une voix tremblotante exactement comme celle d'un petit agneau qui vient de naître, ouvrant la bouche, rouge comme une petite fraise de bois, montrant sa petite langue qui bat contre son palais couleur de rose, qui remue sa petite tête si blonde qu'on la croirait sans cheveux, une petite tête ronde que la maman soutient dans le creux de l'une de ses mains pendant qu'elle regarde son bébé et l'adore, pleurant et riant tout ensemble et qu'elle s'incline pour y déposer un baiser, non pas sur la tête innocente, mais sur le milieu de la poitrine sous lequel se trouve le petit cœur, qui bat pour nous, là où un jour sera la blessure. Elle la pense d'avance, cette blessure, sa maman, avec son pur baiser d'immaculée. Le bœuf éveillé par la clarté se dresse avec un grand bruit de sabots et il mugit. L'âne relève la tête et braie. C'est la lumière qui les réveille, mais j'aime penser qu'ils ont voulu saluer leur Créateur pour eux-mêmes et pour tous les animaux. Joseph aussi, qui priait, comme en extase, avec une intensité telle qu'il s'était isolé de tout ce qui l'entourait, se secoue. Entre ses doigts dont il se couvre le visage, il voit filtrer cette étrange lumière. Il découvre son visage, lève la tête, se tourne. Le bœuf, debout, lui cache Marie. Mais elle l'appelle. Joseph, viens. Joseph accourt et devant le spectacle s'arrête comme foudroyé de révérence, il va tomber à genoux là où il se trouve. Mais Marie insiste, viens, Joseph. Elle appuie la main gauche sur le foin et tenant de la main droite l'enfant qu'elle serre sur son cœur, elle se lève et se dirige vers Joseph qui marche hésitant, pris entre le désir d'avancer et la peur d'être irrespectueux.
Au pied de la couche, les deux époux se rencontrent et se regardent en pleurant de bonheur. Viens, dit Marie, offrons Jésus au Père. Pendant que Joseph s'agenouille, elle, debout, entre les deux poutres qui soutiennent la voûte, élève sa créature entre ses bras et dit, me voici. C'est pour lui, ô Dieu, que je te dis cette parole. Me voici pour faire ta volonté. 3. Et avec lui, moi, Marie et Joseph mon époux. Voici tes serviteurs, Seigneur. Que soit accomplie par nous, à toute heure et en toute occasion, ta volonté pour ta gloire et ton amour. Puis Marie se penche et dit, prends, Joseph, et lui offre l'enfant. Moi? À moi? Oh! Non. Je ne suis pas digne. Joseph est tout effrayé, anéanti à l'idée de devoir toucher Dieu. Mais Marie insiste en souriant. Tu en es bien digne. Personne ne l'est plus que toi. C'est pour cela que Dieu t'a choisi. Prends-le, Joseph, et tiens-le pendant que je cherche les langes. Joseph, rouge comme une pivoine, avance les bras et prend le petit bourgeon de chair qui crie parce qu'il a froid. Quand il l'a entre les bras, il ne persiste pas dans l'intention de le tenir par respect éloigné de lui. Il le serre contre son cœur et éclatant en sanglots, ô Seigneur, mon Dieu, et il se penche pour baiser ses petits pieds ailés sans glacer. Alors, il s'assoit sur le sol, le serre sur son sein. Avec son habit marron, avec ses mains il s'ingénie à le couvrir, à le réchauffer, à le défendre contre la bise nocturne. Il voudrait bien aller du côté du feu, mais là il y a un courant d'air qui entre par la porte. Mieux vaut rester où il est. Il vaut mieux même aller entre les deux animaux qui les protégeront du courant d'air et donneront un peu de chaleur. Il va se mettre entre le bœuf et l'âne avec les épaules tournées vers la porte, penché sur le nouveau-né pour lui faire de sa poitrine une niche dont les parois sont une tête grise aux longues oreilles et un grand museau blanc aux naseaux fumants et aux bons yeux humides. Marie a ouvert le coffre et en a tiré les linges et les langes. Elle est allée près du feu pour les réchauffer. La voilà qui va vers Joseph et enveloppe le bébé dans les linges tiédis, puis elle protège la petite tête avec son voile. Où allons-nous le mettre maintenant, dit-elle. Joseph regarde autour, réfléchit. Attends, dit-il. Poussons plus loin les deux animaux et leur foin. Tirons en bas le foin de la mangeoire qui est plus haut et mettons-le ici à l'intérieur. Le bord de cette mangeoire le protégera de l'air, le foin lui fera un oreiller et le bœuf par son souffle le réchauffera un peu. Et Joseph se met à l'ouvrage, pendant que Marie berce son petit en le serrant sur son cœur et en appuyant sa joue sur la petite tête pour la réchauffer. Joseph ravive le feu sans épargner le bois pour faire une belle flamme. Il réchauffe le foin et peu à peu le sèche et le met sur le sein pour l'empêcher de refroidir. Puis, quand il en a assez amoncelé pour faire un petit matelas à l'enfant, il va à la mangeoire et l'arrange pour en faire un berceau. C'est prêt, dit-il. Maintenant il faudrait bien une couverture pour empêcher le foin de le piquer, et pour le couvrir. Prends mon manteau, dit Marie. Tu auras froid. Oh! Cela ne fait rien. La couverture est trop rugueuse. Le manteau est doux et chaud. Je n'ai pas du tout froid. Mais que lui ne souffre plus. Joseph prend l'ample manteau de moelleuse laine bleue sombre et l'arrange en double sur le foin, avec un pli qui penche hors de la crèche. Le premier lit du Sauveur est prêt.
Et la mère, de sa douce démarche ondoyante, le porte et le dépose, le recouvre avec le pli du manteau qu'elle amène aussi autour de la tête nue qui enfonce dans le foin, à peine protégée des piqûres par le mince voile de Marie. Il ne reste à découvert que le petit visage gros comme le poing, et les deux, penchés sur la crèche, radieux, le regardent dormir son premier sommeil. La chaleur des langes et du foin a arrêté ses pleurs et apporté le sommeil au doux Jésus. De toi, Jésus, mon cœur a faim, que ta parole habite en moi. C'est ton regard seul que je cherche. Tu es la source de ma joie. Tu es mon Dieu, tu es mon tout. De toi, Jésus, mon âme a soif, que ta lumière habite en moi. C'est ton esprit seul que je cherche. Tu es le souffle de ma joie. Tu es mon Dieu, tu es mon tout. Tu es, Jésus, vie de ma vie, et tout mon être aspire à toi. C'est ton amour seul que je cherche. Tu es mon chant, tu es ma joie. Tu es mon Dieu, tu es mon tout. L'alouette simplement quête pâture, en cherchant sa nourriture le long des champs. L'alouette a un habit couleur de terre, et les buissons de la plaine cachent son nid. L'alouette à pleine voix grisouille et chante une chanson où éclate toute sa joie. L'alouette en plein été, ivre d'audace, monte, monte dans l'espace vers la clarté. Mais un soir tendre et joyeux, à tire d'aile, disparut mon alouette dans le ciel bleu. L'amour n'est pas aimé, le sel n'est plus salé, le feu ne brûle plus. L'amour n'est pas aimé, ton corps est crucifié. Montre-le-moi,
Jésus, donne-moi de connaître au profond de mon cœur le sang brûlant de ton amour. Et donne-moi, ô Maître, de vivre dans mon corps les plaies qui t'ont donné la mort. L'amour n'est pas aimé, le sel n'est plus salé, le feu ne brûle plus. L'amour n'est pas aimé, ton corps est crucifié. Montre-le-moi, Jésus. Et voici que ton ange, en ouvrant son trésor, fit naître la croix dans mon corps, imprima son image de lumière et de feu. Il me montra le cœur de Dieu. L'amour n'est pas aimé, le sel n'est plus salé, le feu ne brûle plus. L'amour n'est pas aimé, ton corps est crucifié. Montre-le-moi, Jésus. Et Dieu refait le monde, il y plante un jardin qui fleurit aux pieds et aux mains. Et de sa plaie profonde, le cœur donne la vie, comme une source au fond du puits. L'amour n'est pas aimé, le sel n'est plus salé, le feu ne brûle plus. L'amour n'est pas aimé, ton corps est crucifié. Montre-le-moi, Jésus. Nous avons marché sur la route, nous avons marché la nuit le jour, nous avons marché sur la route. Tu marchais, Seigneur, avec nous. Nous avons souffert sur la route, nous avons souffert la nuit le jour, nous avons souffert sur la route. Tu souffrais, Seigneur, avec nous. Et nous chanterons sur la route, et nous chanterons la nuit le jour, et nous chanterons sur la route. Tu chanteras, Seigneur, avec nous. Elle finira notre route,
Elle finira la nuit le jour, elle finira notre route, près de toi Seigneur pour toujours. La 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 la. Elle finira notre route, près de toi Seigneur pour toujours. Loué sois-tu mon Seigneur pour ce rang qui est très utile et très humble, précieux et chaste. Louez et bénissez mon Seigneur, rendez-lui grâce éternelle en toute humilité. Loué sois-tu mon Seigneur pour faire feu, par qui tu éclaires la nuit. Il est beau et joyeux, indomptable et fort. Loué sois-tu mon Seigneur pour faire notre mère la terre, qui nous porte et nous nourrit, qui produit la diversité des fruits, avec les fleurs diaprées et les herbes. Louez et bénissez mon Seigneur, rendez-lui grâce éternelle en toute humilité. Loué sois-tu mon Seigneur pour ceux qui pardonnent, par amour pour toi, qui supportent épreuves et maladies. Heureux s'ils conservent la paix, car par toi très haut, ils seront couronnés. Loué sois-tu mon Seigneur pour notre sœur la mort corporelle, à qui nul homme ne peut échapper. Malheur à ceux qui meurent en péché mortel. Heureux ceux qu'elle surprendra, faisant ta volonté, car la seconde mort ne pourra leur nuire. Louez et bénissez mon Seigneur, rendez-lui grâce éternelle en toute humilité. Très haut, tout-puissant et bon Seigneur, sois saint, tu es saint. Saint François, notre frère, invite tous les hommes de la terre à servir le Seigneur notre Dieu. Nous rejoignons cette immense assemblée avec ceux que nous aimons, avec tous ceux dont nous portons le souci et la responsabilité. Humblement, nous nous avançons vers le Seigneur. Tous se prosternent devant toi, ils t'adorent et chantent ta louange. Très haut, tout-puissant et bon Seigneur, sois saint, tu es saint. Tous les anges, les créatures du ciel, les patriarches et les prophètes, Les disciples autour de la Vierge Marie, les apôtres et les martyrs, tous les saints d'aujourd'hui et de tous les temps, tous se prosternent devant toi. Ils t'adorent et ils chantent. Très haut, tout-puissant et bon Seigneur, sois saint, tu es saint. Le pape Jean-Paul, les évêques, les prêtres et les diacres, Les religieuses, les religieux, tous ceux qui annoncent l'Évangile, nos frères et sœurs dans les fraternités, les communautés de tout pays, tous se prosternent devant toi, ils t'adorent et ils chantent. Très haut, tout-puissant et bon Seigneur, sois saint, tu es saint.
toutes les jeunes filles, les veuves, les femmes mariées, tous les enfants, les petits, les adolescents. les hommes et les femmes, les jeunes et les vieux, les petits et les grands, Tous se prosternent devant toi, ils t'adorent et ils chantent. Les bien portants, les malades, les infirmes et handicapés, les pauvres, les indigents, tous ceux qui sont dans le besoin, les étrangers, les exilés, tous ceux qui sont exclus, isolés et abandonnés. tous se prosternent devant toi. Ils t'adorent et ils chantent. Enfin, tous les hommes, partout, sur toute la terre, Tous les peuples, races, tribus, langues et nations, tous ceux qui conduisent les peuples, ceux qui dirigent et gouvernent, tous se prosternent devant toi, ils t'adorent et ils chantent. Saint, Saint, Saint le Seigneur, Dieu de l'univers. Saint, Saint, Saint le Seigneur, Dieu de l'univers. Chantons louange au Seigneur, ciel et terre sont remplis de sa gloire. Saint, Saint, Saint le Seigneur, Dieu de l'univers. Lui seul est le très haut, le très saint, le tout-puissant, seul digne d'honneur, de gloire et de louange. Saint, Saint, Saint le Seigneur, Dieu de l'univers. Béni soit celui qui vient au nom du Seigneur. Béni soit l'agneau pascal, sagesse éternelle de l'amour. Saint, Saint, Saint le Seigneur, Dieu de l'univers. Saint, Saint, Saint le Seigneur, Dieu de l'univers. Que le Seigneur te donne la paix. Que le Seigneur te donne la paix. Qu'il tourne vers toi son visage. Que le Seigneur te donne la paix. Que le Seigneur te bénisse et te garde, qu'il te découvre sa face et te prenne en pitié. Frère, que le Seigneur te bénisse. Que le Seigneur te donne la paix. Que le Seigneur te donne la paix. Qu'il tourne vers toi son visage. Que le Seigneur te donne la
t'adorons, Seigneur Jésus-Christ. Dans toutes les églises, par toute la terre, nous t'adorons, ô toi le très saint, nous t'adorons, Seigneur Jésus-Christ, et nous te bénissons d'avoir sauvé le monde par ta sainte croix. Nous t'adorons, ô toi le très saint, nous t'adorons, Seigneur Jésus-Christ. De toi, Jésus, mon cœur a faim, que ta parole habite en moi. C'est ton regard seul que je cherche. Tu es la source de ma joie. Tu es mon Dieu, tu es mon tout. De toi, Jésus, mon âme a soif, que ta lumière habite en moi. C'est ton esprit seul que je cherche. Tu es le souffle de ma joie. Tu es mon Dieu, tu es mon tout. Tu es Jésus, vie de ma vie, et tout mon être aspire à toi. C'est ton amour seul que je cherche. Tu es mon chant, tu es ma joie. Tu es mon Dieu, tu es mon tout. L'alouette simplement quête pâture, en cherchant sa nourriture le long des champs. L'alouette a un habit couleur de terre, et les buissons de la plaine cachent son nid. L'alouette à pleine voix grisouille et chante une chanson où éclate toute sa joie. L'alouette en plein été, ivre d'audace, monte, monte dans l'espace vers la clarté. Mais un soir tendre et joyeux, à tire d'aile, disparut mon alouette dans le ciel bleu. L'amour n'est pas aimé, le sel n'est plus salé, le feu ne brûle plus,
L'amour n'est pas aimé, ton corps est crucifié, montre-le-moi, Jésus. Donne-moi de connaître au profond de mon cœur le sang brûlant de ton amour. Et donne-moi, ô Maître, de vivre dans mon corps les plaies qui t'ont donné la mort. L'amour n'est pas aimé, le sel n'est plus salé, le feu ne brûle plus. L'amour n'est pas aimé, ton corps est crucifié, montre-le-moi, Jésus. Et voici que ton ange, en ouvrant son trésor, fit naître la croix dans mon corps, imprima son image de lumière et de feu. Il me montra le cœur de Dieu. L'amour n'est pas aimé, le sel n'est plus salé, le feu ne brûle plus. L'amour n'est pas aimé, ton corps est crucifié, montre-le-moi, Jésus. Et Dieu refait le monde, il y plante un jardin qui fleurit aux pieds et aux mains. Et de sa plaie profonde, le cœur donne la vie, comme une source au fond du puits. L'amour n'est pas aimé, le sel n'est plus salé, le feu ne brûle plus. L'amour n'est pas aimé, ton corps est crucifié, montre-le-moi, Jésus. Nous avons marché la nuit le jour, nous avons marché sur la route. Tu marchais, Seigneur, avec nous. Nous avons souffert sur la route, nous avons souffert la nuit le jour, nous avons souffert sur la route. Tu souffrais, Seigneur, avec nous. Et nous chanterons sur la route, et nous chanterons la nuit le jour, et nous chanterons sur la route. Tu chanteras, Seigneur, avec nous.
elle finira notre route, elle finira la nuit le jour, elle finira notre route, près de toi Seigneur pour toujours. La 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 la, elle finira notre route, près de toi Seigneur pour toujours.